Djasabra madrugá, patruya di Oranjestad mester a presentá na un apartament situá na Tankilander, debí ku a surgi un problema ku a bai ful for di man. Aki ta trata di un hòmber ku arma blanko, esta kuchú, den su man a kuminsá swai esaki riba un famia i aki un otro hòmber a drenta pa purba di kita e arma blanko for di e hòmber aki i a lucha kontra di otro. E situashon tabata basta tenso i patruyanan di Oranjestad a presentá di biaha na e sitio. E agentenan polisial a topa ku un hòmber ku kap serio na kabes i e mesun persona aki a keda detení debí ku tabata tin arma blanko kuné. Tambe a detené e otro hòmber ku tabata enbolbí den e pelea. Paramedikonan a presentá na warda di polis unda a brinda asistensia médiko na e persona ku e kap na kabes. Na final, recherchenan y tambe Departamento Tecnico y Forensico di Polis a presenta n'e sitio pa asina haci nan investigacion necesario. Djasabra madrugá nèt na e rotonde di Tankilender a keda registrá un aksidente kaminda un shòfer koriendo un outo marka Changan a pèrdè kontrol baha kaminda ranka un palo di lus ku transformer por kompleto i despues a subi kurá di Jaycee Wheels i dal den un pikòp stashoná. Mesora sentral di polis a keda informá di e aksidente aki kaminda a despachá vários patruya i tambe polis di tráfiko na e sitio. Na yegada di agentenan polisial a bin enkontrá ku un desaster i mesora a sera e kaminda kompleto. Ambulans tambe a wòrdu solisitá pa presentá na e sitio pa asina brinda asistensia médiko na e shofèr di outo. Polis di tráfiko a presentá na e sitio kaminda tuma dato di e aksidente aki. Personal di Elmar tambe a presentá na e sitio pa asina hasi nan trabou nesesario i restourá e koriente na e bario di Tankilender. Miéntras ku polis tabata tin e kaminda di Tankilender será debí di e aksident, un shofèr di un Nissan Versa a pasa e lent i e outo di polis. E ofishalnan tabata grita i tambe alabes lus'é pa e stòp, pero e hòmber ku tabata koriendo e Nissan Versa no tabata sigui e órden aki. Por poko el a dal den un polis ku tabata ehersiendo su trabou. E ofishalnan mester a dal riba e outo ku nan man pa asina logra par'é. Mesora e ofishalnan a baha e hòmber i mesora a detené. Durante su detenshon e ofishalnan por a tuma nota ku e persona aki tabata bou influensia di alkohòl. Mesora a pidi transporte polisial pa asina transport'é pa warda di polis debí ku a pasa lent di polis kore vehíkulo di motor bou influensia di alkohòl i tambe kasi dal un polis ku tabata ehersiendo su trabou. Djadomingo pasá di djesdosor di madrugá, radar di polis i Kustwacht a kapta un kontakto den awa teritorial di Aruba. Esaki tabata pariba di Cerro Colorado, na kabes di Aruba. Dos metal shark a sali for di e stashon di Kustwacht i a keda dirigí pa e sitio unda a mira e kontakto. Asina den oranan pasá di dosor e dos metal sharknan a enkontrá ku e kontakto i mesora a bai interseptá e boto aki. A bordo di e boto tabata tin dieseis persona indokumentá, di kual diesinko ta hòmber i un ta hende muhé. A transportá e boto aki konhuntamente ku e dieseis persona pa e pòst di Kustwacht. I despues personal di Guarda Nos Costa a buska e detenidonan kaminda lo sera nan den e sentro di detenshon di Guarda Nos Costa. E kapitan i su ayudante a keda entregá na Kuerpo Polisial di Aruba. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.